Ehi ragazzi, volete trascorrere la serata di Pasqua a ballare e cantare insieme a noi? E allora vi aspettiamo 9 aprile alle ore 20 e 30 a Bellaglia e Giamarina in Piazza Matteotti! Ciao! Non mancate, vi aspettiamo! Ma cos'è? Babbole assassina? Mamma, mamma, voglio una babbola nuova, mamma! Ciao mamma Daniela! Mamma Lucchia! Dammi! Voglio giocare io prima! Tu giochi sempre col tablet? No, io! Questo è il mio! Ti ho detto dammelo! No, è il mio! Ma perché giochi sempre tu con... No, Ludo! Basta! Ma giochi sempre tu col tablet? Dai! Ma giochi sempre con il mio! Ma basta! Mamma! Silenzio! Mamma! Basta! Dammi! Ragazze, ma si può sapere che succede? Non mi dai il tablet? Mamma, Ludo mi caserebbe col tablet? Non voglio un po' io! Io! Ragazze, basta! State litigando da questa mattina! Non mi interessa! Basta! Lo faccio io! Non è mio! Allora, giù! Dammi! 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 Io adesso me ne vado Guai a voi se continuate a litigare Avete lasciato di là Una confusione incredibile Tutti i giocattoli in disordine stanno Subito dovete andare a riordinare Subito Hai capito? E basta Ti odio Ti odio Anche se con la corda della zanzana Vai via Sei un subottone Basta Non farmi ridere Siamo in una situazione seria Basta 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 Buongiorno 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 ma cos'è questa voce questo pianto da bambina noi non abbiamo un bambino in casa ma andiamo a vedere anche se questa voce mi sembra molto familiare andiamo a vedere ma non è dal piano di sopra vero no no dai su veloce andiamo a vedere augura sei pronto? si dai se lo metto di casa allora c'è anche papà in ora conoscu la bambina mamma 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 voglio mamma voglio mamma voglio mamma voglio mamma mamma che cos'è? mamma l'assassina mamma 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 Cattiva sei! Mamma! Hai la popola nuova, Magno! Tieni la popola! No! No questa! Magno mamma! Tu mamma! Mamma! Non mi vieni! Ho un regalone per te! Mini! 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 Sono bella come Mini! No! Sì! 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 Mamma! Ho fame! Mi dai la pappa? Mi hai preparato la pappa? No! Voglio la pappa! Voglio la pappa! Voglio la pappa! Pappa! Io voglio la pappa! Non te l'abbiamo preparata la pappa! Oh! Guarda! Chi è mamma mia? Io! Tu sei mamma mia? Sì! Mamma! Mamma! Io ho fame! Mi dai la pappa? Mi dai la pappa? E il mio pipperoe? Dov'è il mio pipperoe? Ora pensaci tu Guarda Ok la bella passa togli questa è mortale chi è mamma mia sei tu mamma mia sei tu mamma mia mamma io voglio la pappa con formaggino con lettelline evitiamo di usare le mani allora che cosa vuole scusa non ho capito bene allora vorresti formaggino con tortellini stelline no no voglio la pappa con formaggino con lettelline piccole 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 è una mamma la mamma la panina donna nina questa tortellina chi la do questa dorme in tonto glielo do alla bevara e se lo tiene allora senti allora andiamo andiamo a prenderti la pasta con i tortellini maglialini qualsbibberon chi ho sede mi esce da ho sede a giocare a giocare con la bambolina io sono piccolina io tu non mi accontenti ma ma con chi sta parlando non con l'asi mi aspetta ti chiamano no e la sta sei gattina ma non vuoi giocare con me fischi fischi vuoi giocare con me ma tu sei mia mamma o sei mia zia ma ste panna con me o mia nonna mi prendi per una no è nonna mia mi prendi per una sessanta sei sei la nonna di la la nonna mia tu eccomi qua mamma fredda adesso non è te mamma mia grazie allora mamma grazie prego io me ne vado il ciuccio voglio basta dov'è il ciuccio vai tu vai prendere ma ma voglio il ciuccio vai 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 il ciuccio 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 prendi il ciuccio il ciuccio mamma è il cingo verde nonna nonna ho sonno posso dormire allora posso dormire allora io tua nonna non sono va bene perché non sono non sono non ho 60 anni nonna se vuoi sono tua zia posso dormire un po' che mi piace te togli ciuccio come qua mamma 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 non voglio il ciuccio non voglio voglio la papà con il fumaccino allora ti sta cuciando ok ma sei maranda papà me si ma ma mamma mamma mi hai bellato un po' ma tu sei la mia mamma tu si tu sei la mia mamma tu come sei bella sei mamma mia tu sei bella sei bella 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 tu allora adesso è piacimento forse è stato l'incantesimo di barbalunga eh incantesimo di barbalunga no è impossibile perché barbalunga esce dal portale che abbiamo nel soggiorno se fosse uscito da lì noi lo avremmo visto ma no avri ti ricordi che barbalunga i poteri magici bravoletti sei ragione secondo me non è stato papà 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 budovica vado a preparare la papà tu intanto sei qua trattiglia con qualche giochino io vado lo so lo so lo so vado basta che stai in silenzio vengo subito non verrò mai più si si vado vengo vado vabbè ho fame ho fame ho fame papà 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 che bello che bello che bello mi stai giurì no è questo brutto questo è il tuo caro con questo cattivo mi fai giocare in me quanto è mio è mio questo che bello è come l'isomma di terribili dammi che è questo oh no è pronto però ma sei cattiva tu mia mia come funziona dammi dammi allora intanto qua si mettono spingli bravissima che bello no no la finita non c'è qua così alza camilla io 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 uffa ho fatto giocare un medu vai vai mettila qua ehi vai ho fame io è data è tutto dove fai ragazze è pronto venite papà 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 aspetta che ti metto il un momento fortuna è tutto pronto ti metto il papaghetto che è qua dentro va bene io voglio fare papà io ho fame adesso te lo devo mettere io lì si si mi piace mi piace mi piace adesso mi piace a papaglino questo papaglino mio bello mi piace te lo devo mettere si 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 mamma hai questa maglietta nuova si è bello pure io voglio e dopo te lo metto ho messo il papaglino per me ho messo il papaglino devo fare la palpa mamma mamma è bella mamma mia è bella mamma mia così bella mamma è bella andiamo andiamo è bella andiamo papaglino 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 ho fame ho fame ho fame aspettate a me amicola mi devo far aspettare arrivate sto arrivando un secondino sta arrivando wow questa pasta è proprio buona qui secondo me mamma daniele no bimba daniele vabbè ma no bimba daniele vabbè quello che è ragazzi piacciono un sacco questa pasta eccomi qui vostra maestà ho preso un piatto squizzito con la S maiuscola allora dai presto ma tu le hai da mangiare vero si papaglino allora prendi oh ma non mi dico ma non mi dico ma non mi dico ancora ma questa non è la pappa con formaggino ma questa non è la pappa con formaggino ma questa non è la pappa con formaggino io volevo il formaggino volevo oh va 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 con formaggino la pappa con il formaggino la pappa con il formaggino non c'è il formaggino nooo questo che pappa è la pappa a ragù non bevele buona ancora ancora ma tu lo sai che questa è più buona è buona è buona aspetta aspetta è buona è buona con il formaggino è buona è buona è buona a bocca cazze mamma cazze è buona la pappa tutta tutta voglio io tutta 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 la pappa mi mangio io tutta aspetta aspetta ho bene ho sceglie ho sceglie ho sceglie ti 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 ho più no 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 voglio voglio più voglio più voglio più ho voglio più cazzo ma cazzo che cazzo che cazzo che cazzo che cazzo che cazzo ho tutto a poco io e pappa tutto a poco io pulisci Pulisci tu e mamma pulisci Le mamme puliscono Noi bimbi Io sono piccola Quanti anni hai? Ma piccolino Ma leggiato piccola Ma meno Fa bello colorare Oh che bella Guarda che bella Questa è mia Ma ti vuoi attaccare La stellina E' bello colorare E' bello colorare E' bello E' bello colorare E' bello colorare E' bello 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 colorare Bello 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 colorare Bello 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 colorare E' bello colorare E' bello colorare E' bello colorare Colorare Vieni qua che ci vedi Allora dobbiamo vedere Attraverso le telecamere Quello che è successo a mamma Ok Che cosa c'entra Leo in questa cosa voglio capire Leo mi raccomando dacci dei consigli Vedi se vedi qualcosa che non vediamo Guardate ragazzi No accende Leo Mette Leo Vabbè vai Ok tra con Leo Ciao mamma Daniela C'è C'è Per amico mio apri amico mio è giocare con me è venuto a casa mia a giocare con me ludovica apri tu eh chi è tu che dici non è nessuno allora vedo da qua ma chi è non si vede nessuno è solo nero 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 mamma voglio andare al parco al parco la mia attrazione Autore dei sorrisi